Bismillahir Rahmanir Rahim. Nekkan dólla Unity group or member an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora añára ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz aman sáte raikké, ettefak unity maze rakók. Onora me bere me táile Allah céfa gorí dók, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián tu ekkán screenshot mari ore ekkán The Telegraph hoiyóre ekkán English leká ore ere uggwá maiyafua dehó de. Uggwá burka gat diyóre maiyafua, fisóttu kessú cartoon wagaira ar bosta wagaira dehó de. E muúntu tiyari de burka gat diyóre, ibá óilde uggwá Rohingyar maiyafua. Ibá óilde uggwá Rohingyar maiyafua. Nam óilde Amina Khatun. Boc óilde 36 bosór. Maiyafua ibá de asé Borma Arkanor maze military zalem ókkole Rohingya ókkolore genocide goijjé de héla Indiyar maze refugee óiye de. Indiyar maze hóbora hóbori mozin zana giyé de 40,000 foijjonto Rohingya refugee Indiyar maze asé. Te maiyafua ibá de asé Amina Khatun, ibá Indiyar maze refugee óiye de 18 bosór bóle, 18 bosór. 18 bosór bocór maze ibá refugee óiye. Buzón né? Toi maiyafua ibá iye de asé, Turkiyar maze edinna zibá buzal giyé, buzal zaiyóre beca beci nuksan ókkol óiye, jani nuksan, mali nuksan. Onora deikkó Turkiyar de Suriyar maze, hás gorí Turkiyar maze beci beci nuksan ókkol óiye. Te ibá iye de asé Turkiyar maze buzal zaiyóre nuksan óiye de hín dekíyore, ziín manúic ókkol ere baiccé, mani rescue ókkole dóri dóri tuwai tuwai ere de asé, nelai nelai ere de asé, ítara dabai ocud gorér. Te maiyafua ibá iye de asé, e Amina Khatun Rohingya maiyafua ibá iye, íbattú accíl de guwona fati, cúna, rufua, iín bekkún beci kiniyóre, e dehó de sasamana ókkol iín kini, Indiyar maze asé de Turkir embassy, Turkir ambassador New Delhir maze, e New Delhir maze de asé Turkir ambassador maze, e mal iín de asé diye goi de. Hás gorí modot goijjé de, donation goijjé de, donate goijjé de, modot goijjé de. E Turkiyalla bóliyore. Turkiyar maze gotobar buzal giyé de ibá beci beci nuksan de yián dekí, ibáttu dile bordac no óiyore, ibár cúna rufua hín bekkún beci kini. E Turkiyar maze de asé, kessú manúic jane basi roiyé de, ítarare duk faiyé de, wagaira ókkol óiye de, ítarare de asé modot ókkol goijjé de. Hos óite, endilla hána racon wagaira zeddúr ibá zure faijjé eri, ibár guwona fati accíl de hín beci kiniyóre, Turkiyar maze modot goijjé de, Rohingya maiyafua bazi. Wallahil azim. Sukor faní aái zagói, aái zagói. E maiyafua ibá iye de asé, fura Rohingyar ekkán izzot raikké, izzot raikké bazi ókkol. Añára fura Rohingya 40 lak ók, 50 lak ók, iín saiyóre de asé añárattu ibret hásil gorón sa. Buijjó né? Aijja uggwá maiyafua, Rohingyar maiyafua ibá iye fura Rohingya koumor izzot raikké aijja. Buijjó né bái? Rohingyar bútore yó Allah wala, dil wala insán Allah banai de asé sói. Buijjó né? Ibá uggwá refugee ói baade yó. Buijjó né? Nize dukkór halotot, nize uggwá de asé refugee. Tar baade yó nizor musolman maa boin baf báin ókkol duk faiyé de, Turkiyar maze buzal zaiyóre hínolla bóliyore, ibáttu accíl de guwona fati kúb beci. Ibá iye de asé modot goijjé de Turkiyar maze. Allah ibáre jazaye khair douk, fura Rohingya ibálla dua gorí bazi ókkol. Ar dhátu fura duniyar muntu fura Rohingyar ekkán dhoóñr izzot diyé maiyafua ibá iye. Bazi ókkol, buijjó né? Aijjó foijjonto no fúni. Honó Rohingyar bútottu de asé endilla modot sodot goijjé de Turkiyar maze endilla nái. Edin ekkán añí arot goijjílam. Añára zeto maze thiañ foicá modot gorí no fari. Añárar bútore organization party ókkol beci asó, kom se kom statement ókkol lekí así, kaza ókkol lekí. E duniyar muntu Turkiyar maze buzal giyé de, e Suriyar maze buzal giyé de, nuksan óiye, jani nuksan óiye, mali nuksan óiye, kom se kom afsus óile zahér goró. Ítarar fúañti sinte óile onora ítarar fúañti sáñt do. Añára beci perecani zahér gorí. E hoiyóre kom se kom dua óile goró. Tóile duniyai zani farok. Rohingya uggwá dil wala insán. Hé, Rohingyar ekkán nam óile óito. Hé jinis án to aijjó añí fúna no za. Lekin maiyafua ibá iye, bazi ókkol. Uggwá maiyafua ói baade yó, aró refugee ói baade yó, ibáttu accíl de guwona fati lai bekkún beci ki. Aijja Turkiyar maze modot goijjé bazi ókkol só, duniyar muntu. Allah ibáre jazaye khair douk. Fura duniyar Rohingya ókkol ibálla dua gorí bazi ókkol. Mozid Allah ibáre, mani Allah toufik douk. Jazakumullah khair.